Proshno klokma bo keha keha sai. Nwng puila sumo je bro bro thang phaya, tini o chwng puila aidroin sio Jampui ni khe khe nini Belhangsip, erpore nini Bamon, Tengkipara, Phuldungsei, erpore khe Konpui. Tao khe ro khe Khasnampara. Bodi khe tini salo chwng bibhinno jagao chwng berai. Khe tao oro Khasnamo phaiwi khub kaham chwng gathering wngha oro meeting khlaiha. Chini je future ma, chini nangmo ma abo khaui twi salaiha. Chwng boro o kisu bro politics khenai tongo, je BJP ni kisu bro leader rok, bro Khasnampara o phaiye land rinai pho, chwng se ha rinai, chwng bai phai BJP phai khe jotono ha rinai, bibhinno kok rok samo khna. Ami ang teibo sao, ha ADC ni yago se tongo, ADC ni concurrence sara o, without consent from the TTADC government, kuno ha rimaya. Abo Tripura sarkar bo sio, Bharat sarkar bo sio. Ang bai je bro, je bekti sanai bro, hoitoba ain ni toitho kaham khe sisok yana, ang bai brang sakna, chwng sio ADC ni land, ADC ni je jurisdiction o tongmo land no, abo land no ekmatro ADC sarkar no rimaio. ADC sarkar jodi approve khe hingkhe, abo kuno din abo approve wngglak. Buji kha de? Number one. Number two, tre moha khe pa, ro ADC ni je provision tongmon mote o, Sixth Schedule ni je provision ni mote o, ADC ni forest land, ADC area o je forest land ebong khas land, aboni uporo use and control khenmani power chini o tongma kok. Tobe Tripura sarkar, swkangoni sarkar rok abono rejustification kheyaye TLR Act 1960 ni rule bai khe Tripura ni je jomin ni rule, abo ain bai khe, emon bai se Tripura o TTADC ni kuno mullo kwrwi thao. Sixth Schedule ni je provision o ain o tongo, abono respect khe ya, abo valueless. Abon bai se tao chwng land ni fully power chini o phaiya. Tao chwng mama khe system khe through land allotment committee ni proposal thang, subdivision level land allotment committee ni proposal thang khe abo ADC o thango, ADC o concurrence bo thango, concurrence ADC ripai khe abo DM thi thango, DM abono finally notification jari khe. Taoni je system khe procedure. Khe abo procedure no chwng change khe di himon bai no land power chini o rinai nango. ADC no fully and fully power rinai nango over forest land and khas land. Jehetu Songbidhan o swimoto je except reserve forest, reserve forest ni bade o forest land ebong khas land ADC ni control o twimaio emo tongmani. Ang bai no chwng land ni power, land ni odhikar chwng saio. Ke Bharat Sarkar, Tripura Sarkar abono amendment kheye chwngno land power rimaio. Ke boro jara sa tongnai boto bekti bung pajarma bekti sa toha, bung mani uddesho sa toha, borokno duino manipulate khenai bai politics thonai bai sabo, abo to accept ya, accept khemaya. Je Chief Minister ni bukhuk tei bo perjak, kwbangma social media rogo bo nukgo je TTADC no swbaiwi, tei bo, boni bosong no pal khlaiwi tonglainai hinwi samani. Obo nini bukhuk, nini bwsak tini tamo sana muchung Tiprasa rok bwswk hamwi mano. Naidi, Sixth Schedule Bharat ni Songbidhan bai khe je khariamo. Abo to specially protection for the tribal community. Tribal community rokno bo brani ha, boro brang odhikar mai tongnai juk juk, bo ha o brang sason khe tongnai bai Bharat ni Songbidhan bai khe chwngno rimo ha. Karon bo Tripura rajyo wngha, somosto Tripura rajyo wngha, bo ek somoyo bo kingdom, kingdom somoyo pho chini Tiprasa kingdom, mane bo keha bo keboni ya. Aboni bai Tripura o Bangladesh ni migrant kheye Tripura ni origin ya brang, Bangladesh ni migrant khe phainai rok, tao sorkar je chanai rok, kok buisa khe jeta reality, bastob. Abo brang no chini hano dokhol khenai ha. Abono kriye se Tripura sorkar, Tripura sorkar no Bharat sorkar order riha, nirdesh riha je tribal community rokno protection rinai nango. Tribal community rokno brani land ni odhikar rinai nango. Tribal community rokno brani culture, brani identity, brani language preserve khenai nango. Aboni uddesho se Sixth Schedule ni provision bai khe bo TTAADC gothon wngo. Khe aboro nwng Chief Minister, miya khi phaiye Chief Minister wngma bai nwng sanai je boro equal for all? How can it's possible? Joton bai jodi himi khe ba swkang che pani Sixth Schedule o chwngno khari nai nangphi, pami TTAADC gothon khe nai nangphi. Boro non tribal pho jodi ro equal status, equal morjada, equal odhikar mai nai tongo khe ba pani nwng ADC gothon khe mani, mani uddesho tongphi ro. Ang bai je ba jara je chuno bekti wngtho, Chief Minister wngtho, Home Minister wngtho, bo kok samani chwngno accept. Abo to system bodi tongo. TTAADC gothon monchio no je system mithik khe bo je Tripura Sarkar central government sio fund tibio. Abo fund TTAADC no divert ma kheo. Mane TTAADC no ekta ongso allot ma kheo. Jemon last year o boroni financial year, last financial year o Tripura Sarkar 32,000 crore boro central government sio tibio. Abron sio out of 32,000 crore o chono 919 crore jeta chono rikhlaimo. Abo allot khemo. Abo rang to brang bound. Bo financial year brang riyanai dorkar. Bono char kisti khe brang rio. Fourth installment khe. Char kisti khe rimo prottek financial ha April to March. March mas to, March mas to. Last ni finance je installment. Abo rang to March mas aphe ko skare ne ko. Tao March, tini omsa tarik ha, prai 6-7 tarik ha. Hinkhe no abo jagao no tao pho rang release khe twi khe no mangnai. Roni chini salary, beton nanai tongo, kormochari tongo, brano marinai chong. Bo to bound, brani plus deputed state ni employee, ADC o deputed omo to. Abo deputed rokni salary se porinai. TTAADC ki bini no own pocket ni rinai, na state government ni rinai daitto tongo. Responsibility brang ki kroi. Ang bai brang rinai nangnai, abo politically, emotionally blackmail khemo bai wngya. Tribal Welfare Department bo ichhagoto babe, ichhakrito babe khemaya, abo Tribal Welfare Department ni odhikar ya abo, ADC ni odhikar se abo. Bo ekjon bekti, bo ekjon minister wngmaio, thik ase. Kintu bo abono emotionally blackmail khemaya. Abo le illegal. Abon bai chwng sao, jeta riyanma tongo, rini wngtho immediately, jate ADC area o develop khenai hinkhe. Not only 1000, per year o kichong khe 1000 crore bai enough de. Nwng total 32,000 crore central government se twi phaio. Ei jaga o nwng 10,000 crore bai ADC no allot khemaya. Jodi se ADC area no nwng develop khenai hinkhe ba, equal maintain khenai hinkhe ba, equal respect khenai hinkhe ba, joto jonogon ADC area bo tongle. Plus, nwng revenue, state ni o revenue, revenue nwng collection khe to. Abo revenue msa 1000 crore nang collection ha bo year o, last year o, last financial year o, nang public no sa sa ha. Public no phunuk di, show khe di. How much money you have earned? Revenue ni msa earn khe ha nang sadi, public no focus ridi, potrika o ridi. Tini o jora pho, tini o Tripura Sarkar makini public ni rang no nang chupaiye khauye samung tang to. Nwng promo fees rao 12 crore, 10 crore khorcho khe to, ma dorkar abo ekta program rao aswk rang khoye. Nini festoon, flex, town o 1 kilometer phungya, adha kilometer khe flex, aswk expend khe ma dorkar. Jonogon ma se to nang khe flex, flex. Nini picture de ki important ha? Nani picture bai de ki jonogon mai ma sana? Abo majanma sorkar, majanma niti bo. Ang bai Tripura sorkar siyanai nangnai, je sorkar phang to Tripura o bodima rajniti besi din ar. Bono ang sao.